De siwenten an aachte Mäerz hunn d'Schüler vun der F-Sektioun de Melomania opgeféiert. Do stung net nëmmen d'Musek am Virdergrond, mee och déi nei Reform. De Sven wollt sech dat net entgoe loossen an ass kucke komm. Wéi all Joer hu sech déi musikalesch Talenter aus dem LGE zesummegedoen, fir de Melomania ze presentéieren. Am Verglach zu de leschte Joere gouf et vill Ofwiesslung am Stéck. An esou ass et komm, dass vu bal all Museksgenre eppes vertriede war. Eenzel Stécker, wéi zum Beispill e Cover vu Rolling in the Deep, dee vum Eric Schmit gesonge gouf, hunn dem Public eng anstänneg Performance gebueden. En aneren Highlight war awer och mat Sécherheet de Moment, wou 4 Leit op zwee Pianoe gläichzäiteg gespillt hunn. De ganze Melomania 2012 gouf begleet vum Thema Schoulreform. Däitlech ze erkenne war dat um Cover vum Lidd Another Brick in the Wall vu Pink Floyd, woubäi d'Lidd hei geheescht huet Just a Failing Reform.